Aquí estamos con la negra Tomasa en la veterinaria Bosque Verde, que la traemos a la revisión ya después de que le salió el cultivo, que no se le encontró nada grave. Entonces se trajo para una revisión y para un pequeño bultico que le salió en el cuello, pero ella no le gusta salir. Es un bultico de nervios, ¿cierto, Tomasa? Tomasa, negra. Entonces aquí estamos. Vamos a ver qué nos dicen de Tomasa hoy.